RJ Gracia. Tirang pangpuro ni RJ Gracia. Pangpuro na ni RJ. Nako, grabe naman yun. Ilagay pa sa iba yung preparasyon. No, kinaliwa na naman. Kaliwa kanan, RJ Gracia yan. Kaliwa kanan yung plangkita. Grabe naman talaga. Grabe yung plangkita ni RJ. Kaliwa kanan. Ano. Kinaikot pa. Kinaikot pa ni RJ Gracia. Grabe yung pamato. Naghahanap ng Germany. Naghahanap ng Germany yung pamatok ni RJ Gracia. RJ Gracia yan. No. Hindi lang matapang. Sinatras pa. Tirang pampuro. Grabe naman yan. Malakas pa. Malakas pa. No, kinontrol pa yung pamatok. No. RJ Gracia yan. Puro na yung RJ Gracia. RJ Gracia for the win sa part 2. For the win. Grabe, kinaliwa pa. Look, sabi yung kaliwa ni RJ. May kasamang bagsak. For the win. For the win yan. Inikitan pa yung pamatok. Last bonus yung RJ Gracia. Panalo. Panalo na yung RJ Gracia. Panalo na yung RJ Gracia. Sigurado naman yung